Algun luna pasá nos a bishitá Osaira kaminda ku nos aña pasá a sinta ku nele pa mira un proyekto ku nos ke kuminsá mas arte den partinan públiko komo maneho tambe kultural ku nos tin a base di e kumbre ku tabata tin. I mi tin ku bisa ku awe nos ta sumamente kontentu pa mira ku práktikamente e proyekto aki ta yegando poko poko na e parti kulminante. Pa fin di yüni e intenshon ta. E proyekto aki ta uno ku e historia di Paardenbaai, ke men e momento ku na nos waf ku yama Paardenbaai tambe e tempu ei kabainan tabata wòrdu tira den awa pa nan por yega tera i djenanan e fantasia di dje òf e parti artístiko di dje ku e kabainan tabata sali for di awa koló blou pa trese naturalmente un tiki bèk. Esaki ta un di e promé proyektonan ku nos ta bai hasi di arte den públika den sektornan públiko i e intenshon ta manera mi a bisa pa e ta kla pa fin di yüni e lo bira den sentro di siudat kaminda ku bo lo haya diferente parti, diferente lugá den sentro di siudat ku e kabai aki lo wòrdu ubiká, naturalmente ku su splikashon pa kumsa trese un tiki bèk di nos historia, meskos ku ta bai tuma lugá na San Nicolas tambe ku ta un otro proyekto ku ya kaba nos a aprobá ku ta un proyekto di dominó. Nos tur konosé San Nicolas den su épokanan i te dia djawe mi ta kere dominó ta hasi un influensia hopi grandi ariba e bida di tur dia. E nan artista Ryan Oduber esun ku a wòrdu eskohí. Ambos proyekto ta un kombinashon di finansiamentu dor di Aruba mes, dor di Ofisina di Turismo, pero tambe dor di e grupo Mondriaan na Hulanda, kaminda ku a base di e kombersashonnan ku nos tabata tin a aprobá e dos proyektonan aki. Nos tin otronan den pipeline ku naturalmente bo ta bai kuminsá mira e ora ku nos ta kuminsá, ban pone asina, dekorá e paisahe di Aruba ku loke ta nos historia, ku loke ta un tiki mas di nos kostumbernan. Ta un proyekto úniko, danki na Minister Otmar Oduber ku a gusta e trabou aki ku ora mi a present'é na na novèmber 2014. E ta un proyekto hopi bunita pa Aruba henter i pa gobièrnu i e ta un over di e ta ocho kabai ku ta bai tin ku ta bai ta den espasio públiko ku ta representá e kabainan di Paardenbaai i e storia di Paardenbaai ku a kuminsá na aña diesinku 5000 kaba unda Aruba tabata hasi handel kaba ku mundu henter. Mane mi ta konta awor ya di aña 16000 Aruba den e mapanan di 16000 Aruba tabata ta visual kaba den dje dor di Paardenbaai. Na hopefully na yüni, si, na yüni nan ta bai wòrdu instalá na diferente kaminda. Anto kada un ku su karakter, ku un nòmber i dus kada un ta bai representá tambe e fushon òf e no e fushon e konekshon ku tabata tin entre Aruba di e tempu ei hasta hasta awor te awor ku mundu henter bo por bisa no pasobra tabata full rònt di Karibe, Kòrsou, Santo Domingo, Zuid Amerika, bo tin Spaña, Hulanda, Portugal, Engeland, Hulanda ku ta importante, Kòrsou, tur e paisnan. Dus Aruba ta kompletamente internashonal for di aña 6000.